inut rong asar Onsing Bey alangli hem asor nangcheleledet aputhak Chinthong Karbi Rong Asar Amei atum pen pherangke amei kangnipon. Kedamtang niphai 28 phre achiklo Oklokpi Bey arong asarthe Onsing Bey ahem asor Sika Teronpi Umlapher ahithi kedun pen nonpu anta hem nangcheleledet pen ajok asomar bang throksi kachiri mekri meklang pen hangjo. Tangte apirthe tong kechokche loma mate amonit atum tong kechokche loma puta arju meme. Lapen isi ningduk meme mate kaphere meme alam abangke inut asarthe chodong chokhibomvek ahem asor aphansi anut kaprek katpon linphit pu abangke kaphere meme ningduk angdeng ansi dokoklo. Labangso aputhak nihang nijang Karbi Rong Asar Amei atum ko-ansi ardi pidunjima labangke mo aporsi ethanpo. Labangso aputhak pini Chinthong Karbi Rong Asar Aro Amei sodak pen pini Longelubui Health Center asarthe hem along pen Onsing Bey ahem asor Sika Teronpi aphan kekatpon linphit Longkiri Hanse aphan laso aroi angbong prapjin ingsamjin pen nangpachelevek nangji kali lepute sodak pen nang-ingsaiponji pusi pherangke amei kangnipon along pen Chinthong Karbi Rong Asar Amei atum pen choningripon. Lapen nijang nihang Karbi Rong Asar Amei atum do-an sitame alanglitum aphan chakchera theklonglok lo pulotangte la 93659 12030 labangso anumber along birta pen than pachini aphansi kesung kephovek Oklokpi Bey arong asarthe Onsing Bey ahin pen choningripon padikhrimlo. Vothatlangso pen Sukor Sing Hanse, Hamren abirta. Ladak Chinthong Rong Asar Havar Amei, Executive Amei along pen nangtum aphan media mate pen ke bitung aphan nangchong nangkok alam kere pujalo. Pen itum ladak Chinthong constituency kaparlo Ulukunchi Police Outpost angkang Oklokpi Bey arong Bey asarthe achor Hanse Sangho along kedamtang tarik 28 Mongolbar, are Umlapher abojar arni pen chokadunjui pu alamthe si nelitum nangtum aphan nangchong nangkoklo. Lasi alanglitum achor arup theklong pen alangtum dunjui, lake rong asar achor aphansi alangtum kepon maju sita, manang ta alangli Hanse Sangho aphan chunglor si pulo, alangli rong asar achor. Mate rong asar achor pulote isi hemphipi aphan alangli kepondet. Abangke alangli sodak pen alangphan adai en nangji pusi nelitum pen ke puponthiplo. Lapen ke alangli ahin pen aphrang pen pini alam akidu mene, pini kachechok kachetheng kacharbu kachechek do mene, halabang nelitum chininedetlo. Sita nelitum rong asar amei pen nelitum kamunthipon parsikpli pen kepupon abangke la Longkiri Hanse, mane la Bey asarthe achor aphan kepondet aphan kechak maju asar sita laphan chak longle, lapen patu longle, rong asar pulotangte alangli recho kethe apun pen mathasi laso Longkiri aphan pini penap alangli kepondet a-osopi hai aphan puthot Bey asarthe hem kethon damji lapen laso oso pachalan damji aphansi nelitum Chinthong Havar Rong Asar Amei pen nelitum media bitung aphan nangchong nangkoklo. Lapen alangli kesungvek pu Bey asarthe alangli helo, alangli ahin pensi kesung keboi alam pen koson ajoine pen tong kedun dik nangji pone kedunji lone koson pen tong kepon nangpom ne alangli alam pen kachini aphan alangli ta arju-ik nang. Jong apotsi irideng kavedet ke neli ta isi chiparju nangkoklo. Lasi kepon arni abangke Mongolbar arni, tarik 28. Mane ningkan 2025 chiklo jon ke. Laso arni si neli chor aphan ke bojar along tama si pondetlo. Jong apotsi neli ta Umlapher boyar along. Boyar kedun ta neli hem pen pakengkam rapet, neli pakengkam rapet angbong amat boyar angbong amatsi neli mane chenamdam, laso adak along abang, malomso angbongsi alangli neli ahin pen, neli along pen amat nangchekakdun dak amat, alangli, alang abang, ai konane kachehang apinso pu chini nangkoklo, sitame isi Hanse asangho alongsi, Kilongkiri Hanse alongsi alang dunjoi pu chini dak. Atheke ala, alang pu checontact phone number abang neli longlo. Lasi chini daklo, lasi pini arni neli media hangji nangkok atheke osomar abang neli kadana sumpiklo. Jijin nara, bang hini abangke. Aphai kadokave bang throksi do, ta bang throksi angbong pen sorlo bang throk. An sopinso inut na. Tame bang hini achor dolo, sorlo. Bang pho atum non achor avelang. Inut Dokmoka si kecharlido, inut Diphu si charlido. Seta osomar ke kebi abang neli deng bang hini dokok laso abang. Mo kechulang inut abangke, kalana abang neli sumpiklo si pini penap angbong jongsi nangle pulote neli kai ateng si neli ke mesenji. Mane alangphan pakengtum kengkam thangnat neli ave. Mate la ni thom angbong nangle pulote. Jongsi apa nanglele pulo tangte labangke, lake rong asar. Nelitum tai si son do. La rong asar atum si bang lahai angbong ke bang sudak pen orderpo. Lahai alam, neli lamthe alam si ingtonkoklo kardom. Alangli lapu Onsing Bey achor. Alang madu le ponpi sitame alangliphan la nini nithom angbong hem nangpachelelo pulo tangte nelitum rong asar ahin pen ta alangliphan kanghon kadiya dopo. Lapen alangli jongsi la nini nithom angbong pen nanglele pulo tangte alangliphan kangsai do lapen nelitum Chinthong havar rong asar amei neli kongchunbang ahin pen kachiningri ke lahelo. East West lo, nihang niyang arong asar le dole pusitame, nihok le do pusitame alangliphan la Longkiri Hanse lapen Kumyong Arson ha. Sika Teronpi. Sika Teronpi alangliphan ke theklonglo pulo tangte mo la screen along kipi a-number along nang contact pen alanglitum aphan nangpachini aphan ta ma chiningrilo. Lapen alangliphan la nelitum apor ateng kehot la non hithi rui ni angbong jongsi nanglele pulote alanglitum aphan sodak akangsai piponpo lapen neli kachiningri ke lahelo. Madu sita Chinthong la havar isi amei angkang along kedo arong asar atum sitame non aphrang lapuson akesung kedolo pulote kacherap akacheto abang akenangsot pusi neli laso amei along pen laso apherangke amei kangni along pen nangtum aphan, neli media hoi pen kapachini lapen kachiningri lapu anchot.